Reka hasubire ndabaha ikaze mwese shuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri imbonesha kure yanyu mukunda cyane imwe Rudende ya Isange TV imbonesha kure ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu bisata bitandukanye haba muri politiki mwiperereza mu ndero mu nkino mu gateka kazina muntu mu makungu giye kure ndetse n'andi makuru yose ari karavugwa ijya nino. Ndabahaye mwiriwe rero abandi nabo ndabahaye mwaramutse bivanye naho muherereye reni iteka n'umunezero ntangara byo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya akubashikiriza. Reka romba kengurukire mwese kandi mbahe kaze mu makuru yacu, amakuru yo kuri iyi saha, amakuru abazindutse avugwa mu mihingo itandukanye, amakuru rero araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Nyuma yuko hashize iminsi itari mikeyi ibihugu bibiri aribwo Burundi ndetse n'u Rwanda bitamiraniye neza, aho rero perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo yo kugara imipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi, aho yagiriza igihugu kibanyi cy'u Rwanda ko ngo ocoba gifatikanya n'abasi na cyane abasize bagize uruhara muri kudeta yakozwe mu mwaka wa 2015 ngo bakaba rero bafise umugambi wo gushaka gutembagaza ubutegetsi bw'u Burundi. Ibi rero perezida Evariste Ndayishimiye yabishimikiye ko acafata ingingo yo kugara imipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi, aho rero arwagiriza kwifatikanya n'imigwi yitwaje ibigwanisho, nubwo yari ingingo leta y'u Rwanda idahengeshanya guhakana yivuye inyuma ikavuga ko atayihuriye n'umugwi witwaje ibigwanisho mu guhungabanya umutekano w'igihugu kibanyi. Ariko mu vyo umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yashimikiye ko iyugara imipaka kuri ubu ngubu bibandanya bishavuza abanyagihugu b'u Burundi, aho bidoga bavuga ko kuri ubu ngubu ngo babangamiwe no kuba badabasha gushika mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda ngo bajye guca ingero cyangwa se babasha kujya kwivuza, bivanye nuko ngo kuri ubu ngubu imipaka yugawe ngo n'abashatse kujayo bibasaba guca mu gihugu kibanyi ca Tanzania. Ni mu gihe kandi Evariste Ndayishimiye we iyo uravye inyifato ye iboneka ko adafise umugambi wo gushaka kugurura imipaka, mu gihe kandi igihugu kibanyi cy'u Rwanda co gishaka cyangwa se cama kibandanya ko hoba ibiganiro ndetse imipaka ku mpande zombi ikaba yakugururwa. Ni mu gihe kandi Uburundi bwo buvuga ko rero mu gihe abo bantu basize bagize uruhara muri kudeta yakozwe mu mwaka wa 2015 bataratahukanwa mu gihugu cabo cy'u Burundi ngo ibintu bidashobora kuzogenda neza ku mpande zombi. Amakungu yarahagurutse, haba ibihugu bihurikiye mu ishiramwe mpuzamakungu EAC vyose byarahagurutse ngo kuyabira bire hamwe ukuntu umutekano ku mpande zombi wogaruka, ariko Evariste Ndayishimiye biboneka ko adashaka ko umubano usobora kongera kubaho hagati y'ivyo bihugu vyompi. Mu gihe rero abanyagihugu b'u Burundi bo bavuga ko ivyo bireko barabona ngo ari inyungu za politiki kandi abanyagihugu bo bariko barazira ubusa kuko ibiriko birababaho ataruhara namba babigizemo. Kuri uyu w'Imana rero igenekerezo rya 20 mu kakaro y'umwaka, mukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yemeye gufata ingingo, akaba yagendeye igihugu kibanyi cy'u Rwanda kugira ngo baganire barabire hamwe ko umutekano w'ibihugu vyompi wogaruka ndetse n'imipaka ibashe kugururwa nk'uko itangazo rivuye mu bushikiranganje bw'imigenderanire ndetse n'amakungu ngaha mu Burundi ndetse n'itangazo risohowe na Prime Niyongabo uconga igisirikare cy'u Burundi ribishikiriza. Ubu rero bakaba bahuriye i Kigali ngo bagiye kuganira ngo barabire hamwe ko umutekano wogaruka ku mpande z'ibihugu vyompi. Naho cibitokeho ibiziga vyongeye gutorwa byambaye impuzu z'igisirikare cy'u Burundi mu ruzi rwa Rusizi inyuma y'ibindi byari byaratowe mu misi iheze. Ku igenekerezo rya 19 mu kakaro uyu mwaka, ibiziga bibiri byariko birabora byambaye umwambaro w'igisirikare cy'u Burundi byatowe ku ruzi rwa Rusizi ku nkengero nyene z'ikiyaga cy'uruzi rwa Rusizi munsi y'umutumba wa zone Rukana komine Cibitoke mu ntara ya Bujumbura. Umwidondoro wabo ariko nturamenyekana, ivyo bigatuma rero abanyagihugu bandanya kugira ubwoba. Ubwo babibonye babangaho nyene bavuga ko abarobyi aribo babonye ivyo biziga biriko birareremba bifashwe n'amarenga. Rusizi aha nyene niho ku rubibe
kama hagati y'u Burundi na Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo bamaze gutabaza abasirikare bakuru ku kirindiro kiri hafi baciye bahashika. Iryo torwa ry'ivyo biziga biribaye kandi mu kiringo kidashika iminsi mike inyuma y'ibindi vyari vyatowe nk'ivyo nyene muri mu kwezi n'ubundi kwa Mukakaro. Ibindi biziga rero bibiri byaratowe muri urwo ruzi nyene Rusizi, ariko hari mu gice ca Rusiga muri komine Cibitoke n'ubundi. Igihushane rero gihari nuko ibiziga byatowe muri Rusama byari byambaye imyambaro y'igisirikare ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, naho iki gihe abakozi bigendereza nibo batwaye ivyo biziga mw'ibanga ntangere atanye insiguro ritanzwe kuri ibi biziga rero byatowe. Ubu ivyo biziga byari byambaye umwambaro w'igisirikare c'u Burundi FDNB. Amwe mu masoko yo muri ako karere avuga ko boba ari urwaruka rw'imbonerakure, abanywanyi b'umuhari w'urwaruka rw'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD maze imyaka ishika 20 ku butegetsi. Bamwe boba ngo bari bagiye kugwana muri RDC imbere nko kugerageza kugaruka mu Burundi mu kinyegero baciye mu ruzi rwa Rusizi. Ico gice c'urubibe kizwi cyane ko gikoreshwa n'abantu bajabuka baciye mu kinywabi mw'ijoro bagenda baroga canke bagakoresha ubwato. Ababibonye bo bemeza ko baheruka no kubona imigwi y'abajabuka uruzi mw'ibanga bakagenda mw'ijoro nyene mu kinyiyero. Abajijwe ku telefone, umukuru wa zone ya Rugombo yavuze ko ataco azi kwitorwa ry'ivyo biziga, ngo ku ruhande rw'igisirikare urongoye ikambi ya 112 y'abasirikare b'u Burundi nyine bagwanira ku butaka yo ngaha mu Cibitoke ntiyashimye kwisura ikibazo, ariko avuga ko igihe kitaragera ngo kugira ngo batange amakuru. Agaciro k'indongozi gatuma rero abanyagihugu badatahura neza ibiriko biraba. Urukurikirane rw'ibiziga by'abasirikare bitorwa mu ruzi rwa Rusizi ubwa mbere umwambaro w'igisirikare ca leta ya Kongo, ubu naho ngo bukaba ari umwambaro w'igisirikare ca leta y'u Burundi FDNB, birateye amakenga ndetse nko ku bucuti buri hagati y'igisirikare ca Kongo ndetse n'ic'u Rwanda, murantunga Kongo ndetse n'u Burundi. Ibikorwa vya gisirikare byo mw'ibanga canke ko ngo hoba hari amatati hagati y'ivyo bihugu vyompi. Ibiziga bibiri muri Rusama, ibindi bikongera kuboneka muri Mukakaro, biteye ubwoba ariko ntihagire insiguro n'imwe itangwa. Ariko rero ngo haba ikintu gitere ubwoba, niko umwe mu bashingantahe bo mu mutumba yibajije kurindira rero umuco uzatangwa. Rusizi rubandanya rutorwamo ibiziga bisa ibitangaza. Abanyagihugu bobo baracari mu gahinda bivuye ku gacerere k'indongozi zitabasigurira ibijanye n'ayo mabi ariko araba muri ico gice. Reka rero amakuru yacu y'aka kanya tube tuyasozereye ngaha, turaza gusubira mu makuru araza kuba agezweko kuri iyi mbonesha kuri yanyu mukunda cyane muri DNI Isange TV, mbonesha kuri bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza. Iri rero ryari iteka n'umunezero ntangere yuko twari kumwe namwe banywanyi bacu mukunda kandi mukakurikira amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza. Amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza mu bisata bitandukanye nka politiki, umutekano, indero, iperereza, akadekaze na muntu makungu kuri ndetse n'andi makuru yose abari karavugwa ijya nino. Reka rero makengurukire mwese mudukurikira muri mu micungararo gize igihugu cyacu Burundi, abadukurikira bari mu bihugu bibanyi, bari mu makungu kuri mwese ndabashimiye kuba mwari kumwe natwe mu makuru twari turabashikiriza. Makuru yacu y'aka kanya nababariye ko tubaye tuyasozereye ngaha, gusa mwibuke gufyonda suivre, partager, s'abonner kugira ngo igihe cyose tuba dushizeho amakuru kuri iyi mbonesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV mujye muhita mubona notification zijyanye n'amakuru mashasha tuba tumaze kubashikiriza. Reka rero mbashimire mwese mudahwema kubana natwe. Iri ryari iteka n'umunezero ntangere yuko twari kumwe namwe banywanyi bacu mubana natwe amakuru n'ibiganiro tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kuri yanyu mukunda cyane muri DNI Isange TV, mbonesha kuri bashikiriza amakuru n'ibiganiro babigezweho kandi bavyakorewe amatohoza.